Yeah guys, ngicela ningandivi wrong man. I understand Women's Day, Women's Month, yonke lanto. Funeka sipretend ngathi lamagungqwa wasiqhuqula unyaka lo wonke. But ayikhona man. Hey, xa nisithi apha life begins at 40, tell bani ithetha lento. Ufika apha nifundekela ngento ba aging like fine wine. Yeyphi le wine yi4th Street because hey niguga kakubi ngathi nilibisi. In fact uba over 30 ungamasi oqobo. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Ndandithe okudala mba ezimahotela queens maziye kufotana xa ziye kwezinto zazo. Banento ne-theme jonga abadwelile caba kuthiwa makunxitywe iipijama ezimnyama neekawusi zikamaxhosa. And soloko khona usisinomaxabiso ozawubuza uba yividiyo tshomi. Andiyalo bayidiscuss wona le nto before yenziwe. But ke wethu guys kusemhlabeni apha man yazi awazungonwabi shem nawo lamagungqwana lantsula inemali kaqongqothwane.